Mau upgrade RAM tapi males bongkar laptop? Nih Mindis, kasih cara cek slot RAM tanpa ribet. Pertama, klik kanan di taskbar, lalu pilih Task Manager. Kedua, masuk ke tab Performance, lalu klik Memory. Terakhir, lihat bagian Slots Used. Kalau tertulis 2 of 2, artinya slot RAM sudah penuh. Kalau 1 of 2, artinya masih ada satu slot kosong buat upgrade. Mudah banget kan? Kalau mau upgrade RAM yang mantap kualitasnya dan bisa pasang langsung, gas ke diskon notebook aja.